toutes et à tous. Alors, j'ai écrit un texte qui s'appelle « Un amour alcoolisé ». L'abus d'alcool est dangereux pour la santé, à consommer avec modération. Mon chéri, je me souviens de notre rencontre comme un moment bucolique, et c'est dès les premiers instants que de toi, je suis devenue alcoolique. On s'est rencontrés à une soirée, on était quoi, 8-6 ? Elle était organisée par tes colocataires très fêtards, Jack et Daniel. Dans le milieu de la nuit, ces deux-là, on peut dire qu'ils ont de la bouteille. Demeurant au balcon, l'air pensif et solitaire, alors que pourtant je me gelais les miches, on était en hiver, tu t'es approché de moi et m'as offert un verre. Je vis ton paquet de clopes, alors on s'engrille à une ensemble. On commence à discuter, tu fais des blagues et je ris car tu es drôle. Mais je te trouve aussi très spiritueux. Tu étanches ma soif de connaissance. Et, comme le savent bien nos amis bretons, s'hydrater, c'est important. J'ai fait la difficile vite fait au début, mais tu n'as pas lâché l'affaire. Il n'y Jäger de défaut que je ne trouve pas attendrissant chez toi. Même mes deux meilleures amies, que dis-je, mes deux alcoolites, Myriam et Anisette, t'avaient validé. Rapidement, je t'ai fait visiter mon chez-moi à Marseille, et tu as apparemment beaucoup aimé la canebière. Et je voulais qu'ensemble on fasse le tour du monde, qu'on aille à Rome. On prendrait des selfies devant les monuments, comme ça on pourrait montrer aux autres qu'on était à le Colisée. Je voulais aussi qu'on aille sur cette petite île que les gens nomment la Martinique. Alors on a chardonné toute l'année pour pouvoir se payer des vacances. On était jeunes, on n'avait rien, pas de quoi payer notre bail, mais c'est pas grave, on s'en foutait. On sirotait les plaisirs de la vie sans se soucier de se retrouver sur la paille. Tu redoublais toujours d'efforts pour me faire un beau cadeau à l'occasion de cette fête que pourtant tu trouves trop commerciale, la Saint-Valentin. Laisse-moi te dire que si on avait passé notre relation à la scanette, on n'aurait vu que 33 centilitres de pur love. Un jour, alors que je distillais des mots doux un peu partout dans ta chambre, j'ai retrouvé ce fameux jean qui te va si bien. Je me rappelle, on l'avait acheté à Monaco. On s'était hasardé à faire quelques boutiques là-bas, mais on aurait mieux fait de se retenir, car bien que l'on ait acheté que 2 articles, cela nous fit cher. Ensemble, on pouvait déplacer des montagnes, atteindre des sommets. Et on l'a gravi, cette chartreuse. On s'en est écrit les sommets. T'as besoin de raviver la flamme, quand régulièrement le feu, on l'attise avec des poèmes. On se faisait la cour, comme à l'époque. On s'envoyait des lettres, comme en 1664. Avec toi, la vie est un cocktail de saveurs. Je repense à toutes les fois où on a fait du sex on the beach, où on s'est promené main dans la main au bord d'une crique. J'étais ta marquisette, et tu étais mon Captain Morgan. Mais ça, c'était avant. Aujourd'hui, mon chéri, on est devenu un couple chiant, qui a perdu ses bulles et son pétillant, qui n'a plus rien à se dire et se sent obligé, pour meubler la conversation au restaurant, de commenter la cuisson de nos plats et de vanter les mérites des verres à vin. On est devenu un couple qui, comme destination de vacances, ne choisit plus Venise, non, mais la Champagne-Ardenne. On s'embourbe, on se laisse aller. Oui, ce qui me dérange, ce sont tes chaussettes qui ont élu domicile un peu partout dans notre maison et sont trop souvent retrouvées dans les coins trop reculés de celle-ci. Ce qui me dérange aussi, c'est ton caractère indécis, ta manière de dire « je vais le faire » et de ne jamais le faire. Non, mon chéri, je n'épie pas tes faits et gestes. Tu es seulement devenu trop prévisible. Et puis franchement, tu chauffes le chaud et le froid. Non mais c'est vrai, tu me reproches d'être trop absinthe et parfois d'être trop collée à toi. Genre, on dirait que je suis un chat qui gnole pour avoir de l'attention. Mes goûts en matière de décoration ne te plaisent plus. Mes paillettes, mes fleurs, mes figurines de cupcake rose bonbon, ça fait trop kirsch pour toi. Aujourd'hui, on est abstinent. Pourtant, je bois pour oublier que tu es imbuvable. Pourtant, partons pour notre petite partouze du dimanche. Inviter tes parents, mon chéri, était-ce vraiment une bonne idée ? Je sais.
Tu voulais seulement rajouter un peu de punch à notre relation. Enfin, quand même, il y a des limites. Tu pousses le bouchon un peu trop loin, Moritz. Je suis affligée malgré moi, ton comportement. Et puis dis-moi, Kir a eu la bonne idée de vouloir jouer à blanc manger coco avec nos enfants. Alors, je suis très douée d'esprit, hein, ça ne me dérange pas du tout d'y jouer avec eux, mais pas quand ils ont 5 ans, mon chéri. Autrefois teintée de douceur devant ma culpabilité adorable, tes réflexions se muent aujourd'hui en critiques incisives. Et mais, oh oui, désolé mon chéri, je vais le faire. On laissait place aujourd'hui à d'épidermique. Wesh, mais t'es qui là pour me dire ça? Frère, la vérité, tu mets trop la pression. À force de s'abreuver de reproches, on a fini par boire la tasse. On s'est rendu compte que l'amour, avec le temps, comme les objets, comme les vêtements, il s'use. Notre passion s'est diluée trop de fois et on l'a vidée d'une traite. Ensemble, on n'atteindra pas la retraite. Notre couple a 20 ans d'âge, mais à l'inverse du vin ou de Georges Clooney, on ne se bonifie pas avec le temps. Et tu as grand cru que j'étais née de la dernière cuvée, mais c'est de tes conneries que je dois décuver. Notre vie commune est devenue une infinie gueule de bois, et je me demande comment est-ce qu'on en est arrivé là. Hier, tu m'enivres, aujourd'hui, tu me saoules. Et voilà qu'après 20 ans de relation, notre mariage s'écroule. À une agonie lente et douloureuse, je lui préfère une mort subite. Alors, demandons le divorce et, avant qu'un prosecco mince, engageons de bons à vodka, sinon le désastre risque d'être absolu. J'offre un verre à la personne qui arrive à me dire combien de références à la boisson j'ai faites. Voilà. 46. Il y a quelqu'un qui m'a dit 34 la semaine dernière, c'est plus. 46. 42. 51 forcément. 51 forcément.